Nii, mõned momentid siit pabermajandusest veel. Hea volikogu liikmed, teil on täna kaks meili kindlasti tulnud, kes vaatasid ja eelnevalt ka pidevalt on linnavalitsus ja eelkõige peamajanduspidaja saatnud. Üks siis eelmine aastagi vaidlust tekitanud audiitori poolt aasta aruande juurde lisatud dokumentaalne kinnitus, kus teie kui kõrgema võimu esindaja ja teie pereliikmed, kas nad on kuidagi seotud äriettevõtetega või saavad oma kohalikust omavalitsusest tulu ja et need tabelid on teile kõikile saadetud ja raamatupidaja täna veel palus väga-väga, sest tähtaja on 31 märts, et kas me saame nii kaugele asjad? Olge kenad, et on lähipäevade jooksul see võimalik veel täita, kui on küsimusi, siis saab Maija täna siit või mina siit vastata. Seal on ka seletuskiri ja üks on siis Jaagiga pandud teile see tabel, kuhu te saate siis kirjutada ei ole või vastavad nimed. Sest peramtupide väitis ka seda, et tema ei ole kindlasti kursis ja ei suuda otsida pereliikmeid kuskilt äriliingutest ja kust iganes, et teadmata üldse, kes millega tegeleb. Et olge kenad, seal seletuskirjas on täpselt öeldud, milliste raamatupidamiste, riigi raamatupidamiste üldeeskirjadega ja tulumaksuseadustega ja raamatupidamise toimkonna juhendi alusel see nõudmine on. Seda audiitor hakkab kontrollima. See on sama, mis oli eelmine aasta. Jah, täpselt see sama. Eelmine aasta läks nii sama läbi, et enamus ei täitnud seda. Enamus täitis ikkagi. Lõvi osa siis või? Mina olen statistikat öelda, kas see 99 või... Mis kaks täitsid täitnud? Jah, kas üks või kaks. Jah, et kui ta ei ole 100% nõue, miks me siis surunud seda? Ei, no... Samas on... Ta on nõue. Ma loen välja, et see, kes saab soodustus või? Sa räägid turust. Turu hüvitis saab kõik volikogu liikmed, aga kes saab soodustus või? No, ütleme siis nii, jah. Kuidas, on nii või? Aga mis see siis soodustus on? Kas see, et see kõik... Ma loen sulle veel, kui sa tahad linnavoliku liikmete ja nende lähedaste pereliikmete poolt saadud soodustusi Elva linnavalitsused või linnavalitsusallutavad asutused või linnavalitsuse valitseva mõju all olevatel sihtasutustel, mitte tulundusühingutel ja äriühingutel ja teised linnavoliku liikmete omad tavad aktsiad ja osad äriühingutes või osalemine sihtasutustel mittetulundusühingute ja äriühingute juhtimises 2011 aastal koos lähedaste pereliikmetega. Kui sa ei kuulu linna osaühingutesse mingil moel, kas aktsiatena või saad sa soodsama teenuses, sellisel juhul ei peaks see kodanik, kes seda täitma või? Ei, tegelikult... Minu mõttes peavad kõik täitma, see ei ole ainult linnas. Ei, küsimus on selles, et kui te deklareerite oma pereliikmete seos mitte linna äriühingutega, vaid üldse äriühingutega, siis raamatupidamine kontrollib, kas nende äriühingutega on linn teinud tehinguid aasta jooksul. Ja seda on selleks vaja. Kui te seda ei deklareeri, siis raamatupidaja ei suuda lähedaste pereliikmete seoseid äriühingutega välja võtta ja sellisel juhul see jääb kontrollimata. Ja ma arvan, et eelmine kord see kaks või kolm volikogu liiget, kes jätsid täitmata, siis audiitor, ma arvan, mainis sellega auditis ära, et seda keelduti ja see osa on kontrollimata. Nii et aluks lähipäevadel seda teha. Ja teine siis ise on iga-aastane majanduslike huvide deklareerimine, mis on aprilli lõpuks, aga juba aegsasti pihta hakata ja tänasest minu teada on ta pandud Elva linna koduleheküljele see blankett elektrooniliselt saab selle edastada, täita, et olge kenad, täitke ka see dokument ära. Nii, aga siis on meil tulnud kiri, millal saatnud Koomuta vallavolikogu. On saatnud Nõo vallavolikogule, on saatnud Elva linna volikogule ja puhtab see siis Elavere ja Vitipalu või Vitipalu Elavere, kus Eesti oli, sihtasutuse rahastamisest. Head naabrid ja koostööpartnerid, pöördume teie poole murega. Meie poolt ühiselt moodustatud asutuse Vaprava Vellavere Vitipalu sihtasutuse tuleviku pärast. Moodustasime sihtasutuse koos 8. jaanuaril 1999 aastal ja sihtasutuse rahastamisel oleme meie lähtunud osapoolte vahel
12. detsembril 2007 allkirjastatud koostööpingus nr 3. Käesoleva aasta 5. märtsil toimunud sihtasutuse nõukogu istungil jäi aga 2012 aasta Vaprama eelarve Vitipalu sihtasutuse eelarve kinnitamata, sest eelarve on miinuses 4238 euroga. Koostööpingule alla kirjutanutest on Konguta vald, Palupera vald, Rõngu vald täitnud oma kohustusi 100%. Elva linn on täitnud oma kohustusi 78% ulatuses ja Nõoval 81% ulatuses. Rahaliselt on vastavad summad Elva linnal 19357 eurot ja Nõovalal 13734 eurot. Lähtuvalt eeltoodus teeb Konguta vallavolikogu oma koostööpartnerite Elva linnale ja Nõole ettepaneku katta kahe peale puutu olev summa 2012 eelarves, et meie poolt moodustatud sihtasutus saaks oma tegevust jätkata. Juhime teie tähelepanu ka asjaolule, et meie vaheline koostööleping lõpeb käesoleva aasta 12. detsembril ja kutsume oma partnerid arutelule meie poolt loodud sihtasutuse tulevikule ja loodame väga, et meie koostöö sihtasutus puudutavas osas jätkub. Lukupidamisega Jüri Kraanin Konguta valla volikogu esimees. Ja tuli see siis 23.03 sisse ja kuna sihtasutuse nõukogus on meie poolt abilinnad ja Heiki Hansen, kes on selle probleemiga kursis ja kellega usma alatagi teie selle probleemiga kursis, see on kestnud tegelikult siin juba no see viimane probleem sellel aastal, aga tegelikult algas see maja ehitused ja need võlad ja kõik need eelarvelised probleemid juba varakult, siis Heiki annab omapoolse kommentaari, millised olid tema ettepanekud ja milline see lahendus siis meie poolt on. Tegelikult oleme me lepingud täitnud. Palun. Okay. Kõigepealt ma tahaks rõhutada, et me ei ole lepingud rikkunud, sellest lepingus on punkt, et konkreetne iga-aastane rahastamissumma vaadatakse üle vastavalt selle aasta eelarve võimalustele. Ja kui viimaste aastatega on Elva linna eelarve vähenenud 10%, siis ilmselt oleks ebareaalne, et üks sihtasutus sõuab vastuvoolu ja me tema rahastus kogu aeg suurendame samal ajal, kui me igalt poolt mujal seda kärbime. Et ühesõnaga me lepingud rikkunud ei ole. Teisest küljest, kui Elva andis kaaskirja Vaprame loodusmaja ehitusele, üks asi Elva püüdis sellele ehitusele vastu seista, kuna ei olnud kindel, et see ehitus on jätkusuutlik. Ja kui Elva andis kaaskirja sellele ehitusele, siis Elva deklareeris seal, et Elva linn ei võta Vaprame loodusmaja ehitamise projektiga seoses lisakohustusi või finantskohustusi. Ja selles oli teadlikud Elva nõukogu ja ka sihtasutuse juhatus. Ja kui me nüüd räägime selle aasta eelarve 4200 eurosest miinusest, mida juhatus ei suutnud enam kuidagi kokku panna, et see eelarve tasakaalus oleks, siis selle aasta eelarves on Vaprame loodusmaja sihtasutuse poolne oma osalus 13733 eurot. See tähendab seda, et see miinus on ilmselgelt tekkinud sellest maja ehitusest, mida ei suudeta finanseerida. Ja praegusel juhul siis püütakse Elvat ja Nõot survestada, just kui meie peaks selle maja kinni maksma, see tähendab, et see, et me oleme deklareerinud, et me ei võta seoses selle projektiga finantskohustusi, no, tegelikult sõidetakse lihtsalt sellest üle. Ja praegusel juhul ei ole sihtasutuse eelarvele näkku vaadates võimalik siit kuskid kulusid kokku hoides, need kulud on viidud kõik miinimumi. No, ainuke võimalus on see, kui töötajad hakkaksid ilma palgata tööle, et muid nagu kulukärpimisi kohtasid ei ole. See tähendab seda, et seda eelarvet tasakaalu viia tuleb ilmselgelt leida lisarahastamise võimalused. Mina viimasel nõukogu istungil tegin ettepaneku, et kõik nõukogu liikmed hakkaksid rahaliselt panustama sellesse ettevõtmisse.
aga selle peale saabus suur vaikus ja mingi kommentaare rohkem ei tulnud. Seoses nüüd selle... Tuli see kiri selleks? Jah, selleks peale seda tuli kiri. Nõukogu liikmed. Peale, noh, selles mõttes, et nõukogus on omavalitsuste esindajad ja omavalitsused ka rahastavad. Olgugi, et Elva ja Nõo rahastavad suurusjärgus 11 000 eurot aastas ja teised omavalitsused rahastavad natuke üle 2000 euro aastas. Et kõik teised rahastajad kokku ei rahasta ka nii palju kui Elva või Nõo üksindajad. Seal on veel liikmed, keda, kes esindavad mingi organisatsioon. Aga eelmise aasta eelarve oli neid paigas ja see summa, mida Ugalin lubas siin eelarvesse kanda, on täidetud. Ei, see summa, mis meie linna eelarvesse panime, see summa on garanteeritud. See on ka sihtasuse eelarve koostelas. Lihtsalt see puudujääk, mis on täna annas, tahab lisa finansseerida. Jutt on sellest, 2007. aastal on tehtud leping, kus lubati igal aastal 250 000 krooni ja iga aasta oleks pidanud tõusma. Aga kuna 2008. aastal tuli masu ja eelarve vähenes, siis kärpisime selle toetuse 200 000 peale. Sama, nad on sellega ju, ütleme, sellest teadlik. Ei, nad on sellest teadlik. Aga kuidas nad siis täna saab väita, et me oleme... No, sellel aastal me vähemalt... Nad rõhuvad selle lepingule, et ütleme selle lepingu järgi, et meie toetus sellel aastal oleme üle kroonides üle 300 000 juba, no iga protsendiga. Sellel aastal lõpeti see leping, rahastamisleping nii-öelda. Ja sellel aastal me vähendasime ka paljudes projektides 10%. Me vähendasime kõikide ühte ja kõikide toetusi, et ei saa ühte siit asutust üle haastada. Minu mõttes üks lause on seal veel hea, mida eelmine linnapäev ütles Eiki kommenteeris juba. Mida Reno kirjas siit asutusest? Seda me ütlesime, see on väga ilmestine. See kiri on see viimane lause. See lause on võtama asjad ära. Aga kui nüüd sellest siitasutuselt juttumi, siis juhatus on tegunud nõukogule ka ettepanekud põhikirja muutmiseks, nii siis tegevuste osas sinna tahetakse lisada tegevusi just selle loodushariduse poole pealt, mis ilmselgelt toetavad seda maja, mis Vakramäel ehitatakse, kui siis ka soovitakse suurendada nõukogu koosseisu. Kui praegu on nõukogus põhikirja järgi 6-9 liiget, siis juhatus on teinud ettepaneku suurendada nõukogu 9-13 liikmeliseks. Ja tingimus on see, et tahetakse nõukogu liikmetel juurde võtta eraisikuid, mis tähendab seda, et sisuliselt see otsustusvahekord läheb veelgi rohkem paigast ära, et ühed rahastavad ja teised otsustavad ja rahastajatel enam mingit otsustusõigust ei ole. Argument selleks on see, et kuna sihtasutus on omavalitsuste valitseva mõju all, siis teatavates fondidest ei ole võimalik raha taotleda. Aga kui mina küsisin nõukogu istungil juhatuse esimehe käest, et mille järgi võetakse või arvestatakse omavalitsuste valitsevat mõju, kas nõukogu liikmete arvu või suhte järgi või asutajate järgi, siis juhatuse esimees kahjuks oli sunnitud tõdema, et seaduses konkreetselt seda kirjas ei ole ja kohtulahendid puuduvad, et võib mõelda nii ja naa oleneb rahastajast. Et ühesõnaga tegelikult see näitab seda, et see nõukogu suurendamine ei pruugi garanteerida seda, et omavalitsuste valitseb mõju selle sihtasutuselt kaoks, kui näiteks rahastaja ütleb, et seda arvestatakse ikkagi asutaja liikmete järgi, mitte nõukogu liikmete järgi. Et sisuliselt tähendab see seda, et otsustamine kaldub veel rohkem nendele, kes reaalselt ei rahasta. Ja ma arvan, et Elvalinna seisukohalt ei ole see aksepteeritud. Nii et see oli arutelu koht ja kui nüüd veel lisada see, et milliseid sellest teenusest ka, mis Elvalinn saab selle raha eest? Noh, Elvalinn
ütleme, lasteaiad mõnikord aastas käivad seal matka. No koolid. No see matkakeskuse projekti juht oli Vellaveri Vitipanna, me saime sealt turismimeetmes selle raha renoveerida matka maja. No ütleme nii, et me ei saa alati mõõtka sellega, mis me saame. Et selles mõttes on iga Vellaveri Vitipanu Vapramme sihtasutus on teinud tänuväärselt. Väga tänuväärselt. Ja emotsioonigruppe. Eks nad siia piirkonda jätavad ka siis need testkursaanid mingisuguse raha maha, aga jah, et korraku on asi läinud niimoodi, et majandus on läinud natuke alla läinud. Ja meie tervisespordikeskus, Vire, palun Reetoli esitada. Jah, tahtsin meelde tuletada, et sihtasutus siiski on Elba Puhke piirkonna eestvedaja partner. Ja see on kõige olulisem asja, mida mina näen selle asja juures, et miks Elva linn peaks siit asutust edasi toetama. Ei, me toetame. Ja üks argument jälle juures, miks see tuleks. Küsimus ei ole miks, küsimus on kuidas. Ja, ja arusaamatu, miks ei nõuta proportsionaalset osalust nõukogus. Kui teie Vello linn ja Nõo vald olete enamuse selle üle me vaidlesime siis kui see tervisespordikeskus on mida üle on üks hääl mis tähendab üks hääl? No ostame viimane, et Elval on 3-4 häält eks on olnud täpselt, mida ei saa tuleta meelde, me vaidlesime tervisespordikeskus vaidlesime, et tahame ikka rohkem hääli ja oled pidanud ka saama Ei ole seadusest tulenevad. Lugege seadust. Tõlme arve teeme siit tahan. Allo, lugege seadust. Ärge jaurake. Okei. Lugege seadust. No selles mõttes, et kui Elva linn esindaja, kolm esindajat. Siin on võimalik, aga mitte nii, et Elva linn esindajal on kolm ääne. Ei, loomulikult. See ei ole võimalik. Ma räägin, kui nad tahavad nõukogu suuretada, on vaja. Pange sinna 20 nõukogu liiget ja jagage siis 5 ja 5 nõu vahel ära. Elval on 6 esindajad, nõul on 6 esindajad ja valitsege. Aga seda kinnitab täna, et see nõukogu. Seda olemasolev nõukogu ei kinnitab. Siis läheb vajali üks. Euroopa Liidus on sama välja teinud. Eestis on 20 ja 20. Kus kohati võtate sellise loogika, et nüüd ühel peab olema mitu ajal? Ei. Loomulikult on üks ajal. Neli persooni, 5 persooni on ühe konkreetse rahastaja esindajate arvele kuhu moos. Sa paned alati punkti volikogu esine info ja linna volikogu. Ei, ma olen midagi ära võtetud. Ja olu märgitud, et see Tartuma tervisespordi keskuse nõukogu oleks võinud ka ikkagi olla Elva kasutusrohkem. Tagantjagi Tartus on kogutati seal. Ega selles mõttes praegu ma ütlen, et see Tartuma tervisespordikeskuse nõukogu ja juhatuse kohta, ma ei tea nagu kõikiga alga sa mõeldud, et väga hea koostöö on ja nõukogu. Kui me rahastaksime ka rohkem, aga ega seal ongi see, et see toimub samamoodi vegeteerimine. Seal praegu ei ole absoluutselt Elva huvisid nii-öelda riivatud. Ma võin küll selles kohtes nagu sõna. Ei liigu ka, aga ei liigu ka. Ei liigu ka, aga kui meil olis ka kasvõi 5 inimest ja ikka ei liigu. Võibolla küll, jah, raha. Ikka ei liigu, selles mõttes vahet ei ole seal praegu. 500 000 euri. Nii, ma võite vahepeal sülipäeval oleks ära, et ma olen istuma tagasi. Palju õnne! Muidugi, mis puudutab nüüd VVV-d veel, siis tegelikult siia maani ei kujuta keegi ette, kuidas seda Vapramme loodusmaja üleval pidama. Et tegelikult projekti rahade eest on hea asju esitada ja projekti rahade eest võib matkasi korraldada. Aga projekti rahad on ju ka sellised asjad, et ühel hetkel neid võivad enam ei ole. Matka jätad ära, aga maja ära jätta ei saa enam. Maja tuleb üleval pidada. Ja seda ettekujutus, kuidas seda maja üleval pidama hakatakse, seda mitte kellegi ei ole. No ei ole küll, aga see nägemus teile on, kui te lasete selle asja päris unikusse. Nii, aga Aarel oli küsimus. Siin
minu on ettepanek tulla seda kirjeldada tagasi konkreetselt, et seal on ikkagi toodud välja teatud protsendid ja väidetud, et meie kui täida lepingut, et kas see leping on nüüd üheselt mõistetav või ei ole. Et ma saan aru, et ühelt poolt seal lepingus on nagu konkreetselt summad ja olid ette nähtud algselt lepingus iga-aastased kasvud, aga samas teiselt poolt ka see, et me võime igal eelarve aastal vastavalt oma võimalustele panustada. Et no, kuidas see leping on negatiivne? Jah, et kas see lepingust arusaamine on mõlemad poole ühesugune? Kunagi ei saa see nii olla. Ei, no see, kes raha ei pane, see saab muidugi niiviisi aru, et Elva peaks kõik kinni maksma. Et see, kes raha paneb, see saab näiteks Nõo vald, saab niiviisi aru, nii kui Elva ringi aru saab. Et need, kes panustavad vähem, need muidugi oleks huvitatud, et keegi veel rohkem panustaks kuskil. No jah, siis oleks pidanud seda lepingut täpsustama juba siis, kui vandu saabuse oli näha. Seda lepingut on kokku, ma ütlen, et seda lepingut on rikutud juba viimased 2009. aastal vähemalt juba rikutud. Tegelikult seda lepingut pole... Ja lepingut oli kokku ja üle maksatud. Ei, algus sellest. Esimene aasta. Ja tegelikult oktoobri kuus, kui mina sain Tea Järveläga kokku, ütlesin, et me oluliselt ei vähenda, aga sõltub sellest, kuidas meil kujuneb Elva linna 2012. aasta eelarve, sellest sõltub toetamine. Kuna me vähendasime kõiki MTÜ-de toetusi siin 10%, siis me vähendasime ka VVV siin tasutuse toetust. Ja see toetus oli teada meil juba eelarve projektis kuskil oktoobri lõpus ja novembri alguses, millest me oleme kogu aeg rääkinud. Novembri alguses toimunud nõukogu istungil ma teavitasin ka VVV nõukogud sellest, et Elva eelarve projektis on see summa selline, nii kui ta praegu ka on. No, ma... Kui tahate seda asutus selitada, siis võtke sealt vastav nõukogu kohtad arve ja 20 ja jagate see nõuga ära ja on asja korras. Aga praegu see asja unikus selle aasta on ka mõtetus. Jah, sellest on tõtem. Ma ei saa aru, milles küsimus on. Miks te lasite, ütleme, söörid üldse selle asja nii kehva seisu minna? Ütleme nii, et kõik on tegelikult sellest samasest Vapran majast tingitud see probleem. Kui 2010 aastal veebruaris on see kiri välja saadetud, siis 2009 aasta lõpus me rääkisime VVV juhatusega, et see maja ei ole mõttekas siin ehitada. Tunnistame, et me ei ole võimelised seda maja üle pidama, aga kuna projektist on võimalik raha saada, siis igal juhul tuleb ära seda muineljaks, nii nagu kõikide asja. Me pakkusime välja Matva keskus seda loodusmaja tegemist, me pakkusime välja Tartuma Tervispordi keskus, kus on praktiliselt infra kõik välja olemas ja oleks saanud isegi seal mingid ruumid ja õppeklassid, aga need ei sobi. Ja siis läks selline kiri välja selle toetuseks ja me Renoga tükk aega mõtlesime, kuidas seda toetuskiri ja anda ja lõpuks see viimane lause nii või sai siin. Ei, aru saamatu on, et kuidas see nõukogu kohtade arv niimoodi jaotakse, et otsustavad need, kes ei maksa midagi. Tähendab, sisuliselt algselt oli nõukogu liikme igal osalejal oli üks koht nõukogus. Doktus. Nii. Siis üks vanem härra, kes minu teada, või kas ta loobus või lahkus meie seast, ühesõnaga üks nõukogu koht jäi vabaks ja sellele kohale mingitel segastel asjaholudel sai härra Kuuskvere eraisikuna. See tähendab, et praegu me võime võtta, et Rõngu valda esindab seal kaks inimest. Aga... Noh, ütleme nii, et me võime üritada seda nõukogu vahekorda muuta, aga see ei pruugi õnnestuda. Miks ei pruugi? Noh, kes see ütleb, et võt me paneme... See, kes maksab, see ütleb. Põhikirja muutmine on nõukogu otsustada ja kui praegune nõukogu ei otsusta, kui Elva ja Nõo on seal kahekesi seitsme vastu, siis ei otsustata mida. Nad saavad kuskil mõelda raha. Noh, nad ei saa see. Selles see asja on. Siis on nagu osa aega. Milles küsimus? Miks selline ebakindne seisu? Sellepärast, et... Tahate raha! Ma tean, aga nad ilmselt loobuvad kas või rahast, aga nad ei anna seda käest ära. No siis on tõhkemine. Nii, Ain oli küsimus veel, jah? Minul on seoses
seotud kodulehega, kui suur aktiivsus on uue kodulehel foorumi külastatavus osavud, mis on see? Kas meil on siin kompetentsi vastata Kaivo sinu poole vaatajana? Aktiivne see kui ei ole, eks ole? Mis puudutab Elva-Inna kodulehte ja selle foorumit, siis olen tegelenud natuke uurimistööga. Tartu maakonnas on foorumi võimalus ainult kahel vallal. Varavallal Elva-Linnal, teistel pool ühendil. Olen sain kokku linnade liidus omavalitsi juhtidega, kes on kasutusele võtnud. Meil oli kodulehe foorum seal. Kes on kasutusele võtnud uue kodulehe, siis ma ei tea, kas me oleme ainukesed siin, aga nemad ütlesid, et igal juhul on mõistlik foorumid pidada, et saab suvata linnas sinna. Sellist, ütleme, ametlikult omavalitsuse kodulehel peaks olema selline vaba foorum. Selline on seisukord. Mõtlen, et Tartumaa omavalitsuste on ainult isegi Tartu linnas ja varavada Elva linnal on võimalik. Foorumis on arvamus saada. Selline on linnavalitsuse seisukohta. Nii, kas on veel küsimusi? Ei ole küsimusi, siis hakkame nagu lõpetama. Mis seisukord on, siis selle veel? Aga veel on veega. Seisukord ongi see, et nii kui sa ütlesid, et kas rahastajad saavad ka otsustamise või siis rahastajad loobuvad. Teete mingi ettepaneku meiga või teeme? Võtame selle asja läbi ja vaatame selle nagu liikmete struktuuri läbi ja kui see on võimalik, siis me teeme ette vaatame. Nii, kas on veel küsimusi? Ei ole, ma lõpetaks siis tänase volikogu istungi sellega ja ütleks teile kolm lauset, mida me käisime Toomasega. Käisime Tartumaa arengukava esimesel kaasavas seminaril. Ja kolm lauset, mis iseloomustavad lähitulevikus ja lähiolevikus Tartumaa piirkonda, on esiteks vähene elanikkond, kuigi me oleme maakonnale teine. Teiseks vananev elanikkond ja kolmandaks igasuguste eelarvete ja rahaliste panuste vähenemine. Nüüd peaks hakata mõtlema, kuidas kahte tugevust, mis on meie kaks suurimat tugevust, teadus ja haridus Tartumaa piirkonnas tublisti saada teaduspõhiseks tootmiseks, eraettevõtlusel anda juurde kasvu ja võimalusi ja tingimusi meie algharidus üld- ja kõrgharidusel veel kord tugevus on. Teine teema tegelikult, mis ikkagi, mis konsultant ka välja juhudes on kohalike omavalitsuse koostöö, et nad tegid ka Jõgevamaalised arengustrateegid ja seal ei suutnud kohalikud omavalitsust kokku leppida ja ikkagi pandi niimoodi, et igale vallale kool, igale vallale staadion, et siin on vaja meil ümberkaupsete vallade ja vallajuhtide kokku saada ja leppidagi kokku, aga me ei saa, ütleme, kui mina Elva linnapeana lähen praegu konkultasid ja rasvutame, et kui leppime kokku, et teeme Elvasse kamba peale staadionis. No leppige midagi kokku, alustage läbirääkimisi. Me oleme iga kuusal, või sama gümnaasiumi teema, iga kuusal on seal kokku ja me, ütleme, kui me praegu siin räägime laua taga, et jah, et toetame, et Elvasi gümnaasiumi, kui me koju lähe, siis on kõik niimoodi vaatavad, kuidas oma gümnaasiumit või oma kooli või oma staadion või midagi. Tegelikult on see üsna keeruline selle koostöö. Sellised kirjalike lepingud on väga raske alla kirjutada. Võtaks ühe teema, mis ei puuduta meil, ei valdasid ja midagi, ma ise otsustan, ise teha. Elvaline kõnniteel võiks olla teatud kõrguselt puhtad. Iljuti oli lehes artikkel, kus vist tehnikaga ei ole võimalik kõnniteist koristada või kohas. Mitte kõik. Jah, et see on ime lihtne siin. Proo Saarekivi mainis küll seda paaril korral, et mis istub trahvidega, kui ei jõuta lund tõugata. Aga sel inimesele, kes lund ei jõua tõugata, tõenäoliselt temal ei ole võimalik ka trahvi teha. Nii et me peaks võimaldama selle tehnika sinna ligipääs. Täna on lund ei ole, aga nüüd ei saa ka kõndida. Oksad on madalad, hekk on aiast väljas. Tegelikult see on meie enda sise asi, mille pärast me ka kongutast luba küsima ega nõud.
võtame mõned tänavad, käime läbi, teeme ettepanekud või pildid või kes ei suuda võsa võtta, tuleb pakkuda välja võsa võtjad ja kes suuda võtavad ise ära oma oksad madalamaks. Jah, mul tuli ka meelde, et ma olen kaks ettepanekud teinud Kärneris selles ühes kohas on kuuse puud järjest nii, et seal pole võimalik maa minna ja Eesti Energia all hange või kestabid, need on oksad korjama. Need on ikka korjamata suured viidi ära, väiksed jäädki kõik eraomanikele kukile ja kraavid on sõgi praktiselt. Ai, see ei ole küll enese kaitseks või mida iganes, ma toon lihtsalt ühe näite, kui inimesele, ma isiklikult helistasin, et sul kasvab ekke tänava peal, et palun lõikas ära. Ta sai mu peale nii kurjaks, et ma olen loodusvaenalik, et see on ilus, et me hakkame nüüd loodus siin ise kärkima, et las puu kasvab nii nagu ta tahab ja ongi nii, et inimese suhtumine ongi niimoodi, et ütleme nii, et siin kestänaval ja kaldadel me oleme need ikkagi need võsad lihtsalt ise, kui ole inimene lõigand, kestänaval ongi lõikas inimene ära, igal juhul me tegeleme sellega ja kevadel. Aga meil on kõik ka linnamandutsus olemas, eks ju? Kelle nagu on väike võim ka ja... Aga otsustavus. Piisavad kohti, kus saaks... Kui siin analüüsis juhtus oli, siis ma tuletan meelde, et homme kell 3 siin samas saalis on rahvastiku analüüsi tutvustus Elva Linnamaa, et kes on huvitatud, siis on oodatud kuulagi. Kas me oleme 6000 tagasi? See on mingi eesult. Analüüs neid tagasi ei tegi. Kas mingi kokkuvõtte ka saadatakse võimele? Rahvastikuanalüüs või? Rahvastikuanalüüs saab kõigile kätte saada, peale seda tutvustus. Kena, kolegi lihtsalt on läbi.